po aram ang mechanics kay ni pading Jimmy, na iyo po ang nakakaaram ka yan, iyo po ang sa Kuyang Agom, tayo po ang municipal coordinator kan ako Bicol. Oni po ang sa imong madihon. Sige. Hello po, good morning. Good morning, kumadre. Tabi, no arin ang Tarabangan, Grand Tarabangan Caravan, tabi, over? Bali po, ining maabot po sa Mayo 26. Oho. Okay, so ano ang kunyan tabi, kumadre? Ano ang laog kan Tarabangan Caravan na yan tabi? Go ahead po. Yaw na po gabos dyan ng medical mission, dental, eye check-up, wellness, kasabay po dyan ang hilot, massage, saka gupit. And then, magkakaigwa po kami na nakipag-coordinate na po kami sa principal kang Ilawad National High School, which is, iyo po ang gigibuhon ming venue, tadakulaon po baga ang area kang Kamalig National High School covered court. So nakipag-coordinate kami kay Sir Principal na maagad po kami kay 150 senior high school student para po sa teenage pregnancy lecture. Iyo tabi. Ano ang sistema tabi kan kumadre? Walk-in pwede dyan o igwaning dapat na palistahan over? Igwap magkakaig para po hindi kami mag-over sa mga tao, sa mga constituentes ta po. Magkakaigwa po kita mga 2 weeks before o 1 week before na pre-registration para po ma-accommodar ta gabos na mga constituentes po sa gabos na asistensya ang itatao kang ako Bicol, kang probinsya kang Albay, sa PGA, and then San MXO po, San Kamalig. Sa katabangan po kan sa tuyang Mayor Kaloy Baldo po. Sain maduman tabi, so dapat magpalista within that period before ang Grand Tarabangan Caravan over? Bali po, as municipal coordinator po, ma-coordinate po ako sa gabos na kapitanis kang barangay na concern po. Aha. No ari na sila pwedeng magpalista? Maduman na lang po ako sa mga barangay na concern para po ma-advisean ko po ang kapitan, and then kapitan na lang po ang kakaulayan ko na. Sige. Iyo man sa natabi yan na kumadre, salamat nin marhay tabi sa oras. Opo, thank you so much po. Pading Pio, asin salamat man po sa kooperasyon kang samuyang mga barangay, 50 barangay ka nagatindir po ning consultation sa Ako Bicol. Asin salamat man, nagapasalamat man po ang samuyang alkalde, si Mayor Carlos Erwin G. Baldo Jr. sa kooperasyon man po na itinao sa Samuya po during the consultations duman po sa Misibis Bay Resort, sa paagi po kan Ako Bicol, sa panginot po ni Congressman Elizalde ko. Thank you very much, Pio. Diyos maraynal daw sa imo. Kumpadre, ano so naglaog kumbaga sa ideya mo ta pati so daraga isinabay mong ipinag-ing-ing duman na tawanin nin fire truck tabi over? Actually po, Padi, ang banwaan kan daraga, igwa pong tay, budaan banwaan kan Kamalig because of the sisterhood twinning. So, kung ano man po ang pwedeng makuha ang katabangan kan Kamalig, maisishare man po iyan sa banwaan po kang daraga. Kung ano man po ang makukuha ang katabangan man kan banwaan kan daraga, maisishare man po iyan sa banwaan po kan Kamalig. Lalo na po kung nangay po sa mga medical missions, igwa po mga medical mobile and banwaan ng daraga, pwede man po iyan ipagamit man po digdi sa banwaan kan Kamalig. So yan po ang luminaog po sa isip ko na day man kita mabubuhay ang sarong banwa kung kita nagsulo-sulo. So kay puanan yaon po pirmi ang pagtarabangan kan magkarani na banwa sa paagi kan sa indang mga alkalde. So para gabos po kita magkaigwa ki katabangan pag may nag-arabot po na kalamidad. Have it ever crossed your mind na araw ka ito kadali maaprubaran an request an pag-request baga kan araw kan fire truck halawig na proseso tabi? Yan po ang sa Kuya Manadakulaon na pasasalamat sa tiwala man kadtuyang Congress na Elizalde ko
na nagtubod man po kan sa kuya nga info, as in na-check niya na talagang totoo. As in, siyempre, ang sa tuyang Congressman Elizalde ko, iyo po ang Chairman Committee on APRO. Okay. So madali lang po kita makiolay Oho. na siriga no bagay. Sige, So tabi. igwa man po, ipapakita mga programa sa agrikultura. Salamat man po, taday po na udyan, na matawan, ng programa po ang Banwaan kan Kamalig. Kumpadre, salamat din maray, mabuhay ka. Dayan sabi pa de, suwas nga ni, dahil nakaaluyo ng request. Dahil ini, sinaruan sa na ni. Yan. Kagawad Rudy. Ano yun 2025 na? Congressman ko, Vice Governor. Yan, di naman mo na sa daraga tapos suma nito. Iyo baga. Rapo-rapo pa. Okay, so yan tabi pa de. Congratulations Kamalig Daraga, manito, rapo-rapo. May mga fire trucks na maarabot sa Sainda. Wait, kagawad Rudy Liosala, Madam Susana Liosala, magagom, aktibado. Jimmy Nasalita, di si Jimmy Nyos. Salamat kumpadreng Jimmy, kasabay dyan si Kagawad Rudy Liosala, Pading Rudy Kan Kamalig. Giraray, happy birthday kay Gerald Litana. Yan, pinsan ni Tricia Marie Litana. Pang ilan niya ng kompleanyo, si Gerald, na first cousin mo siya, pinsang buo. Yan, Gerald na Litana. Taga sa ni si Gerald. Sige. Ay, medyo alanganin kita tabi, Chief Tech Ramir. Ma-time check muna kita. Oras Pilipinas, it's 9:28. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Tugpugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? Nag-check up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, pimples na po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa plus services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rabies. Banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangnahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, hindi sa Banwaan ni Can Uwas. Kantugong samo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang turunan na pinapundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kansamong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Bukod sana sa mga taga-idi sa among barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsa na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Maraming
Love ng moment sa trabaho? May igiyang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa Hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagud alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa epektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Yan si Kong.
Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rundong. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Ipinapaisi kan manihamiento kan Aleco na magkakaigwanin district election sa Junta Direktiba sa maabot na Mayo 20 kaining taon. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada syudad o munisipyo iyon mga minasunod. District 3, Malilipot, San Francisco National High School, Bakakay, Bakakay East Central School, Santo Domingo Central School, District 5, Albay District, Bagong Bayan Elementary School, Manito Central School, District 7, Ginubatan East Central School, Juvellar Central School, Piudran East Central School, District 9, Pulangi South Central School, Libon East Central School. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong naging miyembro asin konsumidores kan Aleco hanggang petsa 20 kan Enero 2023. Dahil pwede ang pagboto sa paaginin proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro, magdaraning anuman ang ID, Postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, asin iba pang dokumento na nagpapatotoo kan sa indong persona. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng aga sagod alas 3 ng hapon. Ang mga interesadong konsumidores na magkandidato pwedeng magkuha din kopya kan eligibility and documentary requirements as in Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa opisina kan Aleco sa W. Binson Street, Olded by District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sagod sara sa Mayo 10, 2023. Tingog kang Banwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. May nawawara po na cellphone, Realme C55 black with jelly case. Yan, iyan tabi na may jelly case ang brand Realme C55 sa may Big Brew. Kaso nakaaging Abril 29, mga alas 6 nin pagkabanggi. Sa ina nga nining Big Brew, nalingawan ko niya. Paki-contact na lang tabi si Don Abadesa kung may makapurot tabi ka iyan sa cellphone number 0939-1875278. Yan. 0939-1875278. Si Don Abadesa po ang may sadiri, nagpapaapod ka yan. Kantukan Barangay Rizal. Ay, iyo, tama. Narumduman ko na dyan sa Big Brew. Nataro ta medyo malilingawon na kita tabi, Chief Tech Ramir. Diyan mananggad sa may Tanchuling. Iyo po, left side iyo.
Salamat, Angel. Anong bulong ka initabi, Chief Tech Ramir? Medyo malilingawan na kita. Na, ini ila ko sa natin. Kung sana ini isingit ta lang na paminsan bagang mga ano daw ang tama managad? Mga post baga sa Facebook na kung bako ka ngayang busy, as in kung mahal mo ngaya ang Diyos, mag-type amen ka ngaya. Kung dahil ka palan mag-type amen, bako mong mahal ang amang Diyos, tabi Chief Tech Ramir. What can you say about it, tabi? Good morning dyan sa Indo, sa mga taga Rawis. And dyan sa Pawa, Maray na Aldaw, Madam Yolike, o digdiman sa satuyang amiga si Madam Beth Costa, dyan sa Costa Enterprises. Kumusta ka mo dyan? San Roque, Legazpi, Maray na Agaman. Si Pai Roming Romero, kumusta na daw, ha? Dyan sa indong lugar. Maray na Agaman dyan sa mga taga-Sabang, Pigkale, bye-bye, ha? Mga paradangog man yato yan. Kasubago nag-agi ako dyan sa may libot-libot kita, hanap ni mga restorya. Dyan sa may Marquez Street, halos tapos na ang kwan. Ang stretch na yan, kay tubag ang drainage system na sa iraro na mismo kan kalye, bako nang sa gilid. Panibagong style, yan bagatabi, mas dakula, mas mahiwas. Yan, sige. Pinaghiling taan. Pati yan napatukad pala dyan sa may dating hotel dyan sa Itaas baga, yan na Oriental Hotel, magayon naman sa pagka-simiento, diit na lang na porsyon, dumana sa may patukad na sa may hotel mismo, na day pa natatapos yan. Hindi ba, paanong nagakunyan kita na may mahiling ka na sa nang bigla bagatabi kung hindi ka niya busy, yan, saraan. Type amen. Kung mahal mo nga ang Diyos, type amen. Kung dahil ka palan mag-type ka, bako mong mahal ang amang Diyos. Ang iba, papatakotun ka pa. Kung dahil ka ngayang mag-share ka ini, o kung dahil ka mag-type amen, 18 ngayang taon na kadimalasan ang sa imong nga abuton. Nata, madadagit sa satuyang amang Diyos. Kung dahil ka mag-type amen, buda dahil ka mag-like, duman sa post na ito, tabi. Iyon ang basihan nindo kan pagsukat kung mahal mo o bako ang amang Diyos. Inda ko sa natabi. Well, anyway, pag-abot paano sa pagtubod boda sa relihiyon, dahil kita masyado ka para imbasista. Iyon kanya-kanya baga paano yan. It's an intimate, very intimate and personal choice kung paano ka makaka-express, as in kung anong sistema ang gigibuhon mo na sa pagmati mo, iyo ang nakakapakusog sa imong tiwala, faith, as in pagtubod na yaon ang connection mo sa mahal na Diyos, then iyan po, so be it. Basta ba ko sana po na contrary sa laws, public morals, and yung natural na dalagan kan sa tuyang sosyudad bagatabi. Dahil kita ka nagpapakidiskuter. Inda ko nga ni duman sa naga kaidto. Sa naga kung igwapang ngunyan, sasain itong plaza. Tadyan baga sa naga, tulo ang plaza dyan tabi Chief Tech Ramir, na taraning-taning sa naman. Igo dyan kayo, inabutan mo pa ito Chief Tech Ramir na nagdederibate, manungod sa Biblia. Mga matitibay. Manlain-lain ang mga fight. Garo mga abogado, ade. Anong aldaw ito dyan nagdederibate? Sunday ba yun? O nahapon? Yan, nagsisirimbagan yan. Manlain-lain na sekta, manlain-lain na pagtubod, kunya ninda, pag-interpretar kan Biblia. Pero dahil nag-iriwala nagtataraasan ng boses or but no one can determine who is right and who is wrong. Di ba? Kaya dahil katapusan yan na diskusyon, kaya po kita kan agparatasan. Ini lang tabi sa Facebook bagatawi, tauso yan Kung hindi ka anya busy, type amen. Kung mahal mo ngayang mahal na Diyos, mag-amen ka. Inda tabi, na mga pangyari. Bueno,
Di sige tabi diretso na kita kan sa tuya pang ibang mga pag-restorya o maray na aga tabi diyan sa mga taga-barangay Bangkirohan. Good morning. Yao man pala dyan sa tuyang amigo si Don Kaloloy Loria. Napuro pasyar man dyan sa mga barkadas, mga kapartidaryos dyan sa Bangkiruhan. Yaon siya dyan. Ramo ini si Don Kaloloy kaito pa dyan sa naan sa may boarding house nagdakula sa gilid tinampo. Dahil nakakalingaw kan mga ginikanan, kan mga amigos, amigas. Pag may pagkakataon, araw kining fiesta official man, mina puro pasyar man iyan. Paminsan minahapit man yan sa kauna ni June. Don Caloloria, the man of peace. Yan, tabi. Hihiling-hiling man lamang kan mga pag-iriba, nangungumusta, ang kamugtakan kan komunidad, kung anong pwedeng maiakudir kun baga, sa ano man na paagiyan. Maray na aga tabi sa indo dyan, sabi ni Don Caloloy Loria, dyan sa barangay Bangkiruhan, tabi kan Legazpi City. My number is 0961-759-0888. Smart yan. 0961-759-0888 ay Smart. And 0926-0156020 sa Globe. That's 0926-0156020. Sa Maynila sa Luneta, matindi man ang derebate about sa Biblia. Dai ko pa iyan tabi na kwan. Dai ko iyan na hiling pa personalmente. Pero duman sa Luneta, sige pa siguro gayud Salamat sa nag-text man tabi Diyan sa kwan sa imong kontribusyon. O nasa kwan sa mga maparehistro tabi kan sa indang mga SIM cards diyan sa Virac. Diyan tabi ka mo sa kwan sa Philippine National Police sa kataning sa nakan nasa nasa Virac Fountain kami po. Nagpapadagos ang pag-register sa assister sa SIM card registration sa pagikan Philippine National Police and kan KKDAT Virac Chapter. Intern ng Katsu as in CPIC student. So, diyan sa Virac yung mga day pa nagkakaparehistro kan sa indang SIM cards tabi. O diyan sa may fountain, yaon diyan yung mga personahes po kan Philippine National Police, MPS Virac, Virac MPS, yaon sinda diyan tabi nag-aasiste buda sa iba pang mga grupo na nagtatabang sa may fountain. Mahiling man lang nindo yan diyan ta may kwan diyan, igwa diyanin trapal, igwa diyanin tent, yaon sinda diyan. Hanapon lang nindo si Sir Renen de los Reyes listening tabi. And happy birthday da kay Romel Apin. Belated happy birthday kay Romel Apin kan Binanwahan East, Legazpi City. And regards da kay Don Batalya from Madam Merly Caceres. God bless. Raynaga Madam Merly Caceres diyan sa Bitano. Happy birthday belated kay Romel Apin kan Barangay 22, Binanwahan East. And regards kay Don Batalya from Madam Merly Caceres. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Nasa linya man si Kumpadreng Al Armario. Isihunta daw ang impormasyon na dala ni Kumpadreng Al. Diyos marhay na Al daw. Kumpadreng Al, go ahead. Marhay na Al daw tabi. Pwede, dinaog sa style ngunyan kan PNP ang mga militante na gustong mag-rally ngunyan na Labor Day. Dahil ininutan na digdi pa sa Piñaranda Park. Pumunisto na dyan so pules. Pinestuan, gayon na style ngunyan kan PNP ta. At abunong pa, igwa na sinda ki Sumba, tugtugan, asin gift giving. Ba, talaga naman. Ngunyan ongoing ang sendang tugtugan. Kaya maribukon ngunyan digdi sa Piñaranda Park. Dahil nga ni kan aktibidades na ni kan aktibidad na ini kan PNP. Asin apuera kayan maski sa inakanto digdi sa Albay District sa palibot kan Piñaranda Park.
wagas ang gulping pulis Iyo. na ipinadarakan Camp Simenola para i-preempt kung igamanin plano ang mga militante dahil inibagang lugar na ni Iyo. kampanahon pa yun ini ang lugar kung saan ang mga labor group nagkukondensar kan sa inda mga rally, marcha rally. Iyo. Digdi sa palibot ng Ligas, pidangan nag-itiripon kung bako dyan sa pinaglabanan, digdi sa Piñaranda Park. Oho. Pero ngunyan, kabalik na dana ang sitwasyon ba dahil ang nagtiripon na ngunyan, gulpiho na pulis, digdi sa Piñaranda Park. Eh baka kung pumasibog digdi naman sa rotunda, dumaan naman kita. Bata, ano so sound system diyan kam pulis? Pang rimate. Pang rimate, makusugon. Pang wakawak na. Pang baraylihan baga dyan sa barangay. Makusugon ang speaker. Tapos may mga singer sinda. O ni sige ana kuro karanta. Iyo. Kaya sa mga tao, imbis na pigaabangan so dati, rally ang madangog mo digdi. Oho. Ngunyan, tugtugan. Pero sagkod no aring sila diyan, tabaka kung naghalat sa naning tiyempo sa mga kasama. Aha. Baka ngunyan na... Pag napagal na sa mga sunger, atake naman kita naman. Sabi, maghapon ini, oh. Maghapon? Activity ini, kundi ini haponon ba, kamasingitan na. Maghapon-hapon baga, pag minarali, sinda di, pwedeng masingitan kirali. O yan, kaya nakaposisyonan mga pulis. Gulpihon, mas kinig di sa may atubangan kan katedral. Talaga naman. Diyan sa may palibot kan Kapitolyo, gulpihon. Dahil na ito kumpadre galan, naabot na baga ito kan mga panumi, na-cover kita na pano iyan na Peñaranda Park and ang kalamaan kang Calle Rizal pag minarali talaga, pulang-pulayan. Wara na ito kumpadre, ano? Wara na. Dahil na. Iba na talaga ngayon ang sitwasyon. Oo. Ano, sa mga leader ba kayo ito, pigpara karasuhan. Marami mga kaso kan sa mga leader kayo ito. Oo. Si mga ni, karadana baga. Di baga. Kaya dahil naman ki mga bago niya na nagbuburot ang leader. Kuan na, pambihira na suka ito talagang kumbaga entusiasmo, ano? Ang panahon, matindi talagang madangog mo digdi, araw kaning oras. Talagang awak-awak na dyan ang mga speaker kan iba-ibang sektor. Kanya-kanya na kita ka itong pwesto man. Tatalagang sisibuton kita minakover ka ito. Ako nga ni Kento, naimbitaran man baga, magpahayag ka ngayakan sa sektor kan media. Tinira ko man ba pinait-pait ko man dyan sa entablado na yan. Yan sa Piñaranda Park. Ano susampol mo ka ito, kumpadre? Sige daw. Mga tugang. Ang mga bulod. Ining mga politikong darakula nga. Ang biga para hiling sana iyon sentro. Oho. Pagtukan sinda dyan sa bulod. Hiling unin daan maslog. Daan tinampo lubak-lubak. Iboto, kumpadre ng alarmaryo. Mga basic nagaipuhan kan barangay. Na dahil pagdadangog kan sa tuyang gobyerno. Matira kayo patay. Naging speaker na ko dyan one time. Pag-una kumapait ka, isang mapagpalang umaga. Iyo man so introduction ko. Isang mapulang pagbati sa inyong lahat. Mapagpalayang umaga. Ako po ang boses ng media. Yugon mo. Napapansin ko po, personal, ang sentimento ng ating mga masa diyan sa barangay. Yugon. Tingnan niyo po itong Piñaranda Park. Dati, ayos ito. Mayroong mga kahoy. Ngayon, termino kaya. Bakit ito ang binibigyang pansin? Bakit hindi yung mga nandyan sa bundok? Yung mga tubig, yung ilaw, yung daan. Ngunyan, dinangog na ito ang gobyerno. Dinangog na itong mga pangapudan kong ito. Dinangog na sa pangapudan mo. Araw pa, may experience ko kaan. Di may barkada man ako kay itong pulis. Yan sa kampo. Iyo. After a day, imbitaran ako. Ay, pailing nga sa kami sa mga barkada. Ano yung ito? Dahil mo makatuusan cellphone. So, ano yun? So, video. Video pa kayo, video. Nagkapi-kapi kami sa kampo. Pinailing sa ko, so, TV.
Oo. telebisyon. Oo. Yaon ako naman nagtataram. Dising yan. Ako yan Oh. Delikado ngayon, maging rebelde ka. Personal ko na experience yan. Makonsilo, ano. Pero mayan, sige. dinangog na sa mga pangapodan ko kayo. Yeah, sige. Kaya, yan nga yan, sitwasyon pa baliktad na, hindi sa pinarundapan mo yan, gulpiho ng pulis. Pero dahil maning kwan sa mga kasama dyan na may kwan, may plano na makahapon ano. Monitor ko man yan pa Tibad hapon, ano. Day akong update. Iyo, tabi. Kaya natama na may mag-text lamang kung may activity at mga negative as of now. Iyo, sige. Okay pa yan tabi ang sitwasyon, Digdi sa Albay District. Alam Mario, thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Diyan sa dagdag na situation naman sa Albay District. Sige, tabi, maray na agad dyan sa Virac, Catanduanes. Nagwawaka-wak palanduman Chief Tech Ramir sa fountain mismo. Sus, marayosip ang DCGB. Talaga, maray na al daw dyan, tabi sa Indo. Mabuhay ka mo dyan. Yung Municipal Police Station kan Virac. Philippine National Police. Yaon diyan sa Sir Renen de los Reyes. Yan. Nahiling mo na ba itong fountain duman Chief Tech Ramir, ano? Yan. Nag-assist sinda para sa SIM card registration. Good morning, tabi sa Indo. Nagdadagog sinda dyan. Nakaantabay pa ka mo, Sir Renen. Kumusta ang panahon? Yaong ka mo sa may fountain, mainit-init baga dyan. Nakapwesto ka mo mismo diyan palan o sa may kwan sa fountain mismo baga ning kalye na ini naka-sentro, nakahampang duman sa may Midtown Inn Bayayan Hotel gun mo para rehistro na tabi ka mo kan sa indong mga SIM cards yaon diyan tabi ang mga operatibas mga pag-iriba kan Philippine National Policeman sa Virac, Catanduanes. Mabuhay po ka mo dyan. Kumusta ang panahon dyan, Serenen sa Indo? Ingat ka mo, ha? Kung mainit, madali kita kan sobrang init, dipisil na tabi. Sige, utronta kung si Simon nakakuha kan sa sarong cellphone na Realme, ang brand C55, itom with jelly case, nawara ini sa may Big Brew, kan nakaaging alas 6 nin pagkabanggi, Abril 29 ka ining taon. Diyan sa may Tanchuling tabi yan, ha. Kung mga puro tabi nindo, paki-contact lang 0939-187-5278. That's 0939-187-5278. Sabi ni Don Abadeza. Yan o nagkon si Sir Renen. Garantisado kan konstitusyon ang pagpahayag kan gabos. And respetado kan PNP. Yun mo. Sige. Mabalta po ang programa. Mabareta muna si Angel. Buda may mga hanap buhay pa si Chief Tech Ramir. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love now moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO-certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life!
Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Araw kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, sa Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Kumag-akod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Pio, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enon sa Bareta. Enon sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro ni House Speaker Martin Romualdez na ang pagbisita sa Amerika asin pakikipaghuron ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay US President Joe Biden dakulang tabang sa Pilipinas. Sigun kay Speaker Romualdez, iinganya raw ni Presidente Marcos si US President Joe Biden na mag-invest pa sa Pilipinas para makabilog nin dakul na trabaho. Apera sa investment lalo pang papakusugon kan duwang nasyon ang kooperasyon sa depensa asin seguridad kan nasyon. Dugang pa kan leader kan Kongreso na unfocus kan pag-uuron iyo ang pagpapakusog sa economic cooperation kan Pilipinas asin US na nagkapirang dekada ng may natatabang na dakula sa ekonomiya. Nasa Amerika si Speaker Romualdez matapos makipag-uron sa mga kongresista sa US Congress arog ninda US House Speaker Kevin McCarthy as in US Majority Leader Steve Scalise. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Paraiso Beer, a taste of paraiso. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Alaxan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaxan FR. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga awit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatang
tanghaling kampiyon sa urumahan, karantahan, asin talabangan. Season 9, sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa pwede pa kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category. Urumahan, karantahan, asin talabangan. Season 9. First time magnamit ng Red Horse Beer. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Maurano na duman sa Viraca. Marayman, tabi sa Renen. Maurano na dyan. Di na preskohan ka mo tabi sa indong pwesto dyan mismo sa may Viraca Fountain, sentro tabi iyan ha. Dyan sa Kabisera kan Catanduanes. Good morning. Bueno, di pinagsusubaybayan niya to baga. So saro pang istorya sa lado nasyonal, taod-taod i-istoryataan. Taipalag tamo na ang mga report dyan sa luwas pa. Buda iba pang temas niya to ha. Digdi po sa tingog kan Banwaan. Nasa linya muna si Ans. Good morning, Ans. What's happening man dyan, tabi? Go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong pareta, kung en kaso man may pasar ang lay, digdi sa nasyon may kinaaraman sa pag-legalize kan marijuana para sa medical use. Susuportahan ini kan Philippine Drug Enforcement Agency. Alagad nagtutubod sinda na igwaman giraray ng mga mahigot na regulasyones may kinaaraman digdi. Inian sinabi sa DCGB News ni PIDEA Regional Director Edgar Jubay kung sigun sa iya, susundon nida magiging lay may kinaaraman digdi urog pang pinag-uurunan na ini sa level nasyonal alagad sa ngunyan na daipaman ni naipapasar na layas manungod digdi mahigot man girarin dang ipapotob na magkakanigong lay kontra sa mga illegal na droga. Ini ang kabtangkan pahayag ni Jubay. Pero pag naging legal yan, susunod naman kami. Pero for sure, magkakaroon ng regulation dyan. Kasi front obvious kasi yan. Basta kung may magiging policy na ipapalabas, susunod na kami. O pag the meantime na bawal siya, bawal na. Uli natin. Sigun kaya kay Juba, ingon niya, igwanin na haloy nang nagkakaigwanin hururon, may kinaraman sa pag-legalize kan marijuana for medical use. Alagad sigun sa iya, sa iyang, kumbaga, point of view man, dapat daw na makontrol ini marayin kaso man may pasar sa level nasyonal dahil sa posibleng approbate siya rin ini kan ibang mga persona asin gamiton lugod na rason an lado kan mediko
para lang magamit ang nasambit na ng o kaya pingunya na pagkukonsiderar na illegal na droga. Igwa paano ba ganing Kongresista Ans Managad adi na nagbubusol ka ayan and inda ko lang kung tamang pagrumdum ko garing mo niya na basta mo niya na mga semana o bulan ibababa nindaan hororo na sa mga barangay. Pero sir, kung di kita nasasala si Surigao del Norte Representative Robert Barbers at ito, Sir Pio. Oo, yan na isabay na yan na marijuana na i-regulate lugod pat minalog yan duman sa medical marijuana apo din da no. Medical marijuana ilalaog na iyan duman ta igwanin kumbaga curative effect managad pero regulated ano. Oo. Ta sa ibang nasyon baga so mga nahiling nga to sa bareta pwede may mina-score ma-score lamang kita ngaya o 2 gramos o sarong joint 2 joints. Sabi baga ni Mayor Isko 2 joints. Yeah. 2 joints. Hit nga lang kita ta medyo dapat laugh trip kitang yan. Ay baga. Di uyon si uyon si PDEA, basta igwan ni nagkakanigong reglamentos. Oo, pero ang patanid niya, ngunyan ngayang daipanin na lay manango dyan, bawal iyan. Ay, iya ko magtara, may mahitit nga kami, puprobaran ni managad, tanganing makasuporta kami kung nakakabulong o dae. Baka mag-abang na sa imo yan. Ay, baga, kodamita, siyempre, kay puhan kami ang matestigo. Oo. Mga epekto, baday pa nag-epekto, mahitit pa ngaya kami. Ito nga, kumagaskon sa pagkaon, dahil may pa ngayon natatanaan managad. Ay, baga. Curious nga ako. Curious. Sige daw nga, abera, testing ta. Problema na. Batakan sa pighanap ka ito. Ano? Ay, kasi piyo. Sige, di. Basta, kaipuhan regulated, pero sa ngunyan, bawal pa iyan, tabi. Bawal pa Yan yan. na cannabis sativa, di ba? Yes. Okay, sige. Yan tabi, Sir Pio, informasyon man kay Baan si Boy Ans Galero, DCGP. Salamat an sa istorya hali dyan sa Philippine Drug Enforcement Agency, Bicol, kasabay si Director Edgar Egay Jubay. Igwa kaan mananggad na nagbubusol si Congressman Congressman Ace Barbers na yan na medical marijuana. Pigaadalan managad ang taigwaning mga studies managad, clinical studies kan sa ibang nasyon, sa US yata ito, buda iba pang mga lugares na pinagtutugutan anta igwaning curative effect ang pagagamit managad kaan na parang nakakatabang na mapagaan-gaan ang pagmati kan igwang mga araw kaining kahilangan, pero dapat yan ang pag-adalan nin tultul managad ano. At kung tugutan niyan gulpian mataranom kaning marijuana mananggad. Sabi ano. Sige, si Joshua Palantabi, good morning. Bago ka mag-report, may pakihuron, tibaad maka-interview kita sa Mines and Geosciences Bureau o sa EMB, either or sa Penro. Manungod ini Joshua, dyan sa problema sa Mulad Bukad Grande, sa barangay. Taigwa dyanin mga nagkakwari na susalog, parang pinungpong, inabatan, nin sarong nagkakwari. Di dahil na nag-flow, so natural flow kan tubig, pababa, naigwa manin mga permitin ng kwari, duman sa ibaba, na dahil na nanginginabang, kan dapat kutaan ng nagsusulog na tubig na yaon baga didara sa mga aggregates. Yes. Sa Mulad Bukad Grande. Hingwaon mo lamang tabi kuan Joshua no kun arin sumako ata so duman sa imong kunyan jurisdiction yung sa EMB yata yun o sa Mines and Geosciences Bureau o sa Penro o Enro kan Albay. Dayo ang problema oo makwanta yan kung ano na sa findings ninda. Kung igwa talaga ng violationes and kung igwang violationes kung anon sa indang gigibuhong kaan dyan sa Mulad Bukad Grande. Igwa kitang naaraman na kumbaga sukanal baga tabi kuan Joshua sukanal binarahan tanganing pagkang binarahan di siyempre dahil na masulog sa tubig. Ngunyan ang mga nagakwari baga dyan minakuanin materials yan sa tubig na nagsusulog sa salog so permiti diyan ina minasarabay baga sa mga aggregates. Kung abatan mo yan, di dahil na makikinabang sa mga permiti maduman sa downstream.
Roger to the tabi sir Pio. Ba't sa aga tabi sir Pio, pag-resume ka na office work. Iyo, tangon yan baga fiesta official managat. Ayan mga pipaabot man sa tuya. Kung ano ang aksyon kaan, if ever what the necessary findings, kung digong violasyon, ano ang dapat na gibon o ginibo na nida. And kung dai, ano ang dapat man kayanta, nadi-deprive man sa mga permiti, duman sa downstream sa mulad bukad grande and kan ginubatan da tabi Joshua, no? Alright. Sige. Kopya tabi sir Pio. Sige, thank you so much sa Joshua. Go ahead sa Barata. Alright. Anyway, sa mga dagdag pa nga impormasyon tabi sir Pio, ang mga obrero, iyo ang may dakulao na ambag sa talubok at ekonomiya. Sabtang iyan sir Pio, kan mensahe ni Department of Labor and Employment o DOLE Bicol, Regional Director Maria Sinaida Angara Campita, sa paghampang kaini sa publiko at katakod ka na sa iya manapagpupugay o pagsaludo sa gabos na obrero kunya na nagsiselebrar kan na Labor Day. Kunya na pagkagaman tayo sir Pio, puun pa kasi bagong alas 8, nagbukas na ining job fair kung sa konfirmasyon ni RD Campita. Yan. Nasa sobra 8,000 na job vacancies ang pwedeng aprodiksaran kan mga job seekers ngunya na pagkaaga digdi iyan sa Ayala Malls, Legazpi, sa floor. Sa presenting oras sabi ngayon ni Sir Pio, talagang halabao na pila digdi. Pagpuon sa laog kan na Ayala Malls, Legazpi, and sa hampang bakang entrance digdi sa may Calle Rizal, sa may Dunkin Donuts, ang pila sundok na sa gilid, halaba na talagang maray. Pero so gustong humabol pa kigun si RD Campita, pwede Sir Pio, sundok pa sindatagtod na hapon, medyo na nagpakalingawan na magbitbit kan sa indang resume, buda iba pang dokumentos na makakasuporta sa indang pag-apply kan trabaho. Lalo na so dokumento kan dati nindang trabaho prior kan pag-apply naman ngunyan digdi sa kunyan sa job fair na ngunyan na pagkaaga. Katapos ini kan celebration Sir Pio kan Labor Day kung may tema ini na pabahay, biling abot presyo, benepisyo ng matatag na trabaho para sa manggagawang Pilipino. Sige daw tabi Diyos, mag-sample ka tabi dyan kung igwanin mako akita na magpahayag, maski daing pangaran, kung pirang taon na siya naghahanap ng trabaho, no rin siya nag-graduate, ano sa iyang target na trabaho tabi Joshua, and gura ano kadipisil ang daing trabaho niyan tabi. Sige daw Joshua, kung kita masampulan dyan. Balog ka Sir Pio, talagang laban ng pila. Kadakwan sa mga nahiling tadig Sir Pio, mga araki-aki pa. Ayan. Siguro mga fresh grads ini. Madam, pwede pa kayo mag-apot lang kinit sa question. Sa inyo po, Madam, hali, buda ano sa trabaho, kumbaga, target mong ma-applyan mo niya na aga po na yun, hindi sa job fair kan na dole. Live po kita, Madam, sa DCGB, banta si Sir Pio Fernandez. Hello. Ano live po? Yes, good morning, Bali po, ma'am. isang front desk officer dati. Tapos ngayon po, yun din po yung ina-applyan ko. Front desk officer or ano. Hello po? Opo. Hello, madam. Good morning. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Good morning po, sir. Opo. So, bali, front desk officer ka for how many years na tabi, ma'am? For 4 years po. Okay. So, nata po tayo ka nag-apply. What happened duman sa dati mong employment over? Wala po kasi kami doon, sir, ng benefits. Okay. So, pirang taong ka nang nakatenga na daing trabaho over? Bali, sir, 1 month lang. 1 month po. Kakalis ko lang po doon. Okay. So, gura anong ngunyan kadipisil ang daing trabaho tabi, madam? Go ahead po. Ano pa, sir? Gura no kadipisil ngunyan ang daing trabaho tabi over? Ay, hindi ko po masyado maintindihan. Gura no daw po, ma'am, kadipil mo niya na dahi kang trabaho for a month. Sir, bali po, habang nagtambay po ako, nag-online selling po ako. So, di naman po ako masyado na dipisilan. Ang ano lang po, ang gusto ko lang po magtrabaho ulit kasi mas iba pa din po yung may trabaho kaysa pag sa bahay lang po. Mas madadagdagan pa po yung knowledge mo pag may trabaho ka po. Sige. Apo ta daw tabi, Joshua, kung ano ang mga, paano siya nag-prepare tanganing mas siguro niya na ma-hire siya on the spot dyan sa job hiring dyan. Go ahead. Yes. Ma'am, ano po ma'am sa mga naging na kumbaga paghahanda mo tanganin ng ma-sure ka baga na gabuta digdi on the spot, ma-hire man kita tulos? Bali po,
duman po sa ano po ng DOLE, check ko po kung anong mga available po na yung may mga hiring ko, kung anong position. Tapos bali po doon po sa company na biga target ko po, search ko din po ito para kung sakali man po sa interview may idea na po ako kung anong kung anong product po na bigaan nila para kahit pa para pag tigapot po ako, may ikaw pa idea. Okay. Alright, so tama mo na kasi Pedro. Ako lang bagay na bago ka mag-abot pigi, at least aram mo na sa mga dapat mong isisimbag kung magkaigwa man na interview. Tapanigurado, igwanin na interview yan. Madam, thank you very much po, ma'am. And talagang halabat sa tiyo na pila. Ito nga si Madam, sa estimate ko siguro mga nasa sobra 20s man ang edad cheto. And kadak lang din sa tiyo talaga, mga estudyante, mga president siguro ining rayaon dito. Nagbabaka sakali na makakuanin na trabaho. Katakot kayo ng job fair kan na DOLE kung yan na pagkagalit sa Ayala Malls, Legazpi City. Sa paghiling mo dyan, arinan mas dakol yung sex nila, male or female? Go ahead. Kadak lang din sir yung mga kababaihan ng rayaon dito yung nag-perila. And mga araki-aki pang edad. Iya. Sige. Pag una ko naput ko na sex, ano ang frequency? Si frequency. Minatindog tulo sa sarong pag-iribat. Hindi pag Adi, kadak lang palan babae, no? Naku, di grabe yung sakripisyo ka mga yaon dyan, di na naghahanap ng trabaho, ha? Talaga naman. Sige. Alright, so, yan sabi, siyempre yun, ang mga dagdag na sitwasyon, katakod ka na, job fair na yan na pagkaga, live, Ayala Malls, Legazpi City with the Department of Labor and Employment o DOLE Bicol. Joshua Bino, DCGP. Salamat, Joshua, sa istorya hali dyan na all the best tabi sa mga job hunting ngunyan. Ang pinakatip dyan is primero tiwala and i-presentar mo ang sadiri mo na katanggap-tanggap ko, kumbaga darahon kabus na mga supporting documents and mag-believe na you can do it tabi, ha? Okay. Sa rupang report bago kita mag-wind up ngunya na Lunes, Labor Day, May 1, nasa linya si Kumpadreng Jomar dyan sa 1st District. Kumpadreng Jomar, what's happening, man? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Nakatalaan na buksan kan malilipot pulis ang investigasyon o liwat na investigasyon sa nagkaduang kaso nin pambabadilgadan digdi sa Banwaan kan malilipot kan mga nakalihis na taon na daipan na riresolbar. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Police Captain Melanie de Guzman ang bagong chief of police kan malilipot. Sinabi ni de Guzman na igwang orden sa Sainda ang higher command na buksan ang reimbestigasyon kan mga unsolved cases kan mga nakalis na panahon. Asing digdi sa Banwaan kan malilipot duwang kontrobersyal na panggagadan na kaso ang nakatalaan na inoto na buksan kan chief of police. Ini tabi pa de. So pambabadilgadan sa punong barangay kan San Jose kan election period kan nakalis na taon. Asin man pambabadilgadan sa sarukman na residente kan barangay San Isidro, election period man kan nakalis na taon. Sinabi ni de Guzman na sa lalong madaling panahon, liwat na magpapaimbestigar siya sa naunang bita ng mga kaso para baka sakaling makaguno pa nin mga kadagdagan na informasyon na pwedeng ikaresolbar kan kaso. Alagad sa iyang kinumpirmar na sukasong pambabadilgadan sa dating punong barangay, iyuan na nasa kamot na kan NBI. Pero susug sa saya, dahil man yung problema ini na magbukas girarin ng investigasyon na malilipot pulis sa kasong ini, na baka makakwasindanin karagdagan na ebidensya o informasyon na pwedeng ikatabang sa pagresolbir kang naunang bita na kaso. Kumbaga, parallel investigation, Kumpadreng Jomar, ano? Opo, pare. Roger, sige. Kasi susog kay de Guzman, may order ang higher command sa Sainda na itong mga unsolved cases, kung mapipwedeng buruksan, tabaka sa pagkakataon na ini, makakuha na kan mga magkakanigong informasyon na kapag pwedeng maging dalan para maresolveran ang kaso na kang inot na mga aldaw o panahon, daing solusyon o dainin ano pa man na ebidensyang nakukuha. Kumbaga magkaigwa ng major breakthrough sa mga kaso.
Roger on that. Oho. Kung sa itong magigirumduman pa de, itong duwang naon ng bita na kaso, kasabay ang sarupang pambabadil, pero maswerteng ngani na marisa nang naswerteng nabuhay, sa sarop man na lalaki. Kan election period man, Naku. kan nakalis na taon, ana sa dainin testigo na nagbubutua. Kaya duman pa din nagkadiripisilan. Pero susog sa bagong chipupulis, daima na maraot na magbukas kang kaso ginaray kan investigasyon, tabaka sa panahon na ini, igwa ng mga magburutwa ng mga ebidensya asin testigo. Igwan ning common ground sinda, puro nangyari ang krimen, eleksyon. Iyo pa de, election period dito, kabos. Now, igwa ko sa ina lugar ito, compadre, so misteryoso bagang nagadana dahil maning testigos na aram kung badil o kung ano so ginamit, iyo na yan. Iyo na ito pa de, so punong barangay kan barangay San Jose. Tama. Found out na garo kalibre 22, so tingga na nakuha. So, slag duman na ako, 22, kalibre 22. Sa payo. So, misteryoso na daining testigos man agad na ako na lang duman sa may kabasan, over. Tama pa, duman sa sa communal garden. Yan, communal garden. Naday talaga, almost a perfect crime, ano? Oo, iyo pa de. Pero nasa kamot kan NBI ang kasong ini. Oo. And garo may nababanggit na may magayon na development. May breakthrough na. Oo, pero so malilipot pulis, maimbestigar magiraro, tabaka na makatabang pa duman. Okay, sige, compadre. Kopya. O, yan pa rin ang mga dagdag na bareta. Jomar Bien, DZGB. Salamat, compadre Jomar, sa mga dagdag na istorya. Yan, bubulat-laton giraray kan malilipot Philippine National Police. Yan na mga unsolved crimes, pangunyan dyan, lalong-lalo na itong sa mga pambabadilgadan. Periodo kan eleksyon kadaklan ano tabi na tiyempo lang siguro or what yan gabos yan dideterminaran po kan otoridad ano kung election related or kung ano man na krimen na tiyempo sana during election period ano tabi yan happy fiesta girara dyan sa mga taga Bangkiruhan na yaon dyan si Don Caloloy Loria puro pasyar lamang sa mga amigos dyan mga barkadas bilang pagrespeto asin pag midbid na yaon dyan ang gabos na mga dapat na pag midbidon, pag rumdumun lamang tabi, ano, hali man yan sa kasaradayan si Don Caloloy Loria, dahil nakakalingaw sa pag tabang man lamang kung ano, na mabaro-baro, kumbaga, yan ang dapat. Daing kaiwal, daining ano pa man na pinagmamaot kundi an magtarabang-tabang lamang, ha? Maray na agad yan sa Indon. Don Caloloy Loria sa Bangkiruhan, puro pasyar dyan si Don Caloloy. Sa pangarang kambilog na ofersa kami po nagpapasalamat kan sa indong pag-antabay masunod tulos ang samuyang News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat amang Diyos an magbantay mabuhay kitang oring manggagawa. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.